Prezidente Repúblika hala'o enkontru semanál ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba asuntu importante balun, inklui asuntu sosiál iha rai-laran. Sorumutu ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira, iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e. Iha enkontru ne'e xefe governu ko'alia asuntu importante balun ho Prezidente Repúblika, hanesan Timor-Leste sei hetan vizita husi Primeiru-Ministru Vietnam, hodi halo kooperasaun inklui asuntu sosiál iha rai-laran. Portantu, nasaun Vietnam ajuda tebes Timor-Leste iha tinan 2009, bainhira akontese krize mundiál ba ai-han, tanba Timor-Leste araska tebes, oinsá maka bele hatama foos hodi ajuda povu Timor. É um povo capaz de dar amigos de vida. Primeiru-Ministru sei bem, Primeiru-Ministru Vietnam sei bem, não é? Ita sei buka to'ok iha saida mak ita bele koopera ho Vietnam. Tanba Timor ne'e husi ne'ebé? Vietnam. Vietnam ajuda ita tebetebes iha 2009. 2009, krize mundiál ai-han. Ita mós araska tebetebes, oinsá mak ita bele hatama hahán hodi ajuda ita-nia povu. Ne'e maka enkontru ho sira beibeik, beibeik, beibeik. Tanba sira dehan, ami bele apoiu, ami bele apoiu, dehan apoiu sira, asisténsia téknika. Ayo, hanoin katak sira atu fó osan mai ita sosa foos ba povu, dehan bele asisténsia téknika, dehan lori imi-nia asisténsia ne'e ba, fila ba imi-nia rai. Ne'e maka, abá to'o Vietnam, ko'alia, sira dehan sin. Hodi ida-ne'e maka ita sosa tiha foos husi Vietnam, ita fa'an fali, mas ho presu ki'ik, hodi ita iha tempu ne'ebá, ita konsege duni rezolve problema falta de ai-han ne'e. Enkuantu iha Filipinas, iha Indonézia rasik, iha fatin seluk iha ASEAN, oi, manifestasaun, manifestasaun, be, tanba ai-han la iha, ita konsege rezolve problema ida-ne'e. Ne'ebé, ai-han husi Vietnam ita hasa'e hela. Sira mós prodús barak tebes. Ne'ebé ita mós iha hela planu husi Kamboja mós hakarak oferese hanesan fatin ba ita-nia ema sira bá prodús ne'ebá, hodi aprende prodús oinsá. Problema mak ida-ne'e, sira bee barak atu mate. Sira-nia mota ne'e, ita bolu liu ne'e, bee nakonu. Ita-nia lae, ita-nia mota sira-ne'e, rai-henek mak nakonu. Bee mai lori tan rai-henek mai hodi estraga tiha. Maibé, iha problema ai-han mós, ita iha hela kooperasaun ho Hunan. Hunan, tinan kotuk 10 anos de estabelecimento relações sidade Hunan ho sidade Manatuto. Sister city. Ne'ebé sira agora, imi kala hatene, sira hasa'e hela. Hanorin populasaun atu, em vez de ita hein bee husi mota, husi mota, sira hanorin oinsá maka bele hasai bee, i mós, enkuantu uluk ne'e ita prodús tinan ida dala ida, ne'e ita bele ko'a hela dala rua, másimu dala tolu, ne'ebé Hunan ajuda hela ita iha ne'e. I mós iha Manatuto la dehan imi bá lai, imi iha Dili. Dehan haree imi-nia oin, imi iha Dili. Iha ne'ebá mós sira halo kultura seluk tan, iha fatin ida ne'ebá, kria mós animál, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, ita mós iha iha agrikultura nian, iha relações de cooperação ho rai balun ne'ebé la husu osan, koopera, koopera. Ida-ne'e maka kooperasaun di'ak liu, ne'e maka kooperasaun hanesan ne'e. Ne'ebé, Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.